Ayo main basket deh. Ya, ya, ya. Bruh. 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 Jangan, ayo udah. Ya kamu masuk dulu deh, main sebentar. Mama, hujannya tambah deras. Cepet selesai, Mah. Nanti masuk angin. Gak apa-apa deh, kan asik main sambil hujan-hujanan. Ayo sini ikutan deh. Gak mau, Mah, nanti masuk angin. Ini deh, lihat trik Mama. Lempar pakai deh. Wow. Pakai kaki deh. Good. Wow. Ini pakai kepala. Wow. 5 minutes later. Masih dingin ya? Jangan lah mainnya. Cing. Cing. Kan sakit, Mah. Kan udah tak bilang jangan main waktu hujan. Ngayal. Cing. Cing. Tak ambil anduk di rumah. Nah, anduknya. Makasih deh. Dingin. Cing. A few moments later. Dingin. Cing. Cing. Ini, Mah. Ambil termometer. Ini buat ke sini. Tuh kan suhunya tinggi kan. Harus masuk angin tuh. Oh iya nih deh, Mama masuk angin ini deh. Kalau gitu Rena pakai obat sama minum ya, Mah. Iya deh, Mama tunggu di sini ya dek ya. Mama, ini. Oh iya deh. Aduh, makasih adik ya. Iya, sama-sama. Makasih ya dek. Iya, sama-sama. Udah, Mah, istirahat aja biar cepet sembuh. Iya dek, makasih ya dek ya. Mama istirahat dulu.